Apa tuh? Mancing ikan dapat gurame. Cakep. Mancingnya jauh di Danau Setu. Oh, Kita doain rame-rame. Ya. RSUD Bekasi jadi nomor 1. Amin. Kayak di kiri-kiri. Cakep. Nanti si tukang bodor. Jaga budaya negeri sendiri jangan sampai mati ya Allah. Amin. Insyaallah. Siap, Bapak Hanif. Makasih, Hanif, ya. Sama-sama, Semoga Pak Hanif Dokter. jadi generasi emas Indonesia. Pemimpin. Amin. Kota, jadi gubernur, jadi presiden. Amin. Dari siapa itu? Apa tadi? Dokter Riza. Dokter Riza Sama? sama dokter Kos. Dokter gimana? Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukurillah. Kodak ambil lagi lah. Ketawanya geli amat. Iya, sampai geli amat. Sang pantun cilik kita. Pantunnya dong, Ibu dong. Ibu pantunin. Pantunnya. Pantunin dong. Iya, beli sukun di belah tiga. Pakai sepatu, keren kaki. Tetap rukun buat ibu dan keluarga. Mestinya cuma satu yang galak-galak sama laki. Tahu aja ya. Bibir gelar gede palu, gedenya satu tambah. Kalau menyawer jangan malu-malu, pakai duit ini juga nggak tahu. Oke, ketawa. Sama Bapak Wali Kota makan bareng. Anak ini istimewa, anak Bekasi, Bang. Keren. Nih, aku minum kan. Tangan kanan dong, siapa aja tangan kiri. Eh, Ya, nah itu makan. Oh, jalan juga jongkok dong. Ya, jangan lah, masih jalan Kalau mobil ini kalau minum jongkok. Kalau jalan aku jongkok. Tuh.